Laengz zingh mbuo mienh muoz doic aengx heuc yie doqc naaiv nzung bun mbuo zuonc nor. Yie naaiv nzung nangv oc. Naaiv se nzung nangv 106 wuov diuh oc. Naaiv mbuo mingh haaix fai mingh nziaauc mbuo nyei jiu-baang doic fai mingh zoux leiz-baaix fai baaux yietc duqv nyei, mbuo zoux baac leiz-baaix fai mbuo oix baaux yietc duqv nyei. Gorngv maaih deix jiu-baang doic yiem go deix, maaih deix yiem fatv deix nor, mbuo baaux mv diuh nzung daaih orn hnyouv yaac duqv nyei oc. Naaiv yie, mbuo heuc yie zoux naaiv, ih muonz yie naaiv mv nangc njang naaiv, wuov longc naaiv dienx hnangv ninh mv nangc njang. Nziex mangc mv zien bei oc. Diuh nzung nangv nyei hnangv ninh daaih taux naaiv nzengc aqv. Naaiv yietc kang, i kang, buo kang, biei kang naaiv ninh nzengc aqv. Nduov, mbuo daaih caux jienv yie doqc jienv mingh liuz dangh baaux jienv mingh oc. Naaiv ninh gorngv, juangc jienv yiem gau bun nzaanx doic, mingh taux haaix, tov Ziouv caux mbuo yiem. Tin-Hungh oix tengx mbuo dauh dauh zoux ninh ganh nyei gong, hnoi-hnoi dorh mbuo gan ninh mingh leih nqoi doic, maiv la'kuqv, maiv hiuv mbuo haaix zanc cingx duqv buangh. Tin-Hungh oix tengx mbuo dauh dauh zoux ninh ganh nyei gong bun nzaanx leih doic laanh jangx laanh. Naaiv doqc hnangv nor doqc ninh dorngv aqv, ndongc naaic dorngv nyei oc. Mv nzunc mbuo daaih juangc jienv tor jienv qiex baaux gaax ninh hnangv nor oc. Mbuo gan lomh nzoih juangc jienv baaux oc. Juangc jienv yiem gau bun nzaanx doic, mingh taux haaix tov Ziouv caux mbuo yiem. Tin-Hungh oix tengx mbuo dauh dauh zoux ninh ganh nyei gong, hnoi-hnoi dorh mbuo gan ninh mingh leih nqoi doic, maiv la'kuqv, maiv hiuv mbuo haaix zanc cingx duqv buangh. Tin-Hungh oix tengx mbuo dauh dauh zoux ninh ganh nyei gong, bun nzaanx leih doic laanh jangx laanh. Mbuo baaux naaiv yie baaux siepv deix nyei oc, weic zuqc norm naaiv ninh, naaiv ninh hnangv nor deix naaiv ninh mv maaih dorngx dingh nor mbuo zuqc baaux siepv deix. Ih taux norm domh nyaah hlo nyei naaiv norm kuing naaiv ninh oix zuqc ninh dingh naaic mbuo cingx daaih donx duqv. Fai caux hnangv nor naaiv ninh maaih jienv domh nyaah baeqc nyei naaiv ninh cingx daaih dingh duqv oc. Aengx baaux nzunc oc. Mv nzunc yie baaux donx nyei oc. Juangc jienv yiem gau bun nzaanx doic, mingh taux haaix tov Ziouv caux mbuo yiem. Tin-Hungh oix tengx mbuo dauh dauh zoux ninh ganh nyei gong, hnoi-hnoi dorh mbuo gan ninh mingh leih nqoi doic, maiv la'kuqv, maiv gunv, maiv hiuv mbuo haaix zanc cingx duqv buangh. Tin-Hungh oix tengx mbuo dauh dauh zoux ninh ganh nyei gong, bun nzaanx leiz doix laanh jangx laanh. Mbuo aengx baaux diuh yiem wuov maengx 99 wuov, mbuo ei mbuo oix mbuo heuc yie zoux nyei oc. Yie baaux diuh aengx borqv jienv oc. Mv diuh se nzungh ndaauv. 99 dongh wuov mbuo gorngv wuov diuh wuov. Mbuo gorngv heuc yie, yie mbuox mbuo nor wuov diuh wuov oc. Naaiv mbuo juangc jienv caux yie doqc mingh liuz dangh mbuo aengx baaux oc. Gorngv yie zuqc mingh taux wuov ngaanc, yie zuqc mingh taux gapv jaaix, maiv maaih mienh mbuox jiex njoux en nyei doz. Maaih ziex waanc mienh maiv gaengh haiz jiex Yesu nyei leiz. Yie zuqc mingh mbuox ninh mbuo hiuv kuv fienx. Nzungh nzaamc, yie zuqc mingh taux wuov ngaanc, mingh mbuox mienh hiuv kuv fienx. Yie zuqc mingh mbuox mienh hiuv taux leih ndutv zuiz nyei jauv, zuiz nyei jaiv. Naaiv ninh gorngv taux zuiz nyei jaiv hnangv oc. Da'nyeic yiemc, se gorngv Yesu paaiv yie deic-bung-huaang yaac zuqc mingh, maiv zeiz kungx hnamv oix yiem baengh orn guoqv. Haaix dauh gorngv yie se hngongx butv ndin mienh, yaac cin ninh, yie buangv hnyouv a'hneiv zoux Ziouv nyei gong. Naaiv aengx nzungh nzaamc, aengx nzungh nzaamc jangx doqc nyei, hitv mbuo mv doqc aqv. Dangh mbuo aengx mbuo baaux mbuo daaih baaux oc. Da'faam, mbuox zuangx mienh longc nzengc hnyouv lorz hatc maaz, lorz baengh orn, weic haaix diuc maiv lorz Ziouv nyei baengh orn gaanv nyie daaih guangc nqoi hnyouv, hepc hnyouv jieqv, maiv dungx nyaiv, maiv dingh liouh gaanv mingh mbuox zuangx mienh hiuv. Da'feix, Yesu gorngv, Yie ganh dongh naaiv diuh jauv bun zuiz-mienh. Haaix dauh lorz yie, ninh gengh haih duqv njoux. Duqv njoux se weic mienh guangc zuiz zipv Njoux Ziouv Yesu, bun Yesu yietc liuz ziangh jienv yiem hnyouv. Naaiv aengx mbuo aengx doqc nzuqc nzungh nzamc. Yie zuqc mingh taux wuov ngaanc, yie mingh mbuox mienh hiuv kuv fienx. Yie zuqc mingh taux mbuox mienh hiuv taux leih ndutv zuiz nyei jaiv. Naaiv hnangv nor daaih mbuo baaux gaax oc. Mbuo juangc jienv baaux gaax oc. Nyei qangx ih muonz jangx sormv deix baaux daaih mv nangc benx. Mbuo maanc-maanc muangx gaax oc. Da'yietv yiemc naaiv ninh hnangv nor baaux. Yie zuqc mingh taux wuov ngaanc, yie zuqc mingh taux gapv-jaaix. Maaic maaic mienh mbuo njien-youh en nyei doz. Maaih ziex waanc mienh maaih gaengh haih jiex Yesu nyei leiz. Yie zuqc mingh mbuox ninh mbuo hiuv kuv fienx. Baaux nzung nzaanc. Yie zuqc mingh taux wuov ngaanc, mingh mbuox mienh hiuv kuv fienx. Yie zuqc mingh mbuox mienh hiuv taux leiz nduqc zuiz nyei jaaix. Da'nyeic, se gorngv Yesu paaiv yie deic-bung-huaang yaac zuqc mingh, maaih zeiv kungx hnamv oix yiem baengh orn guoqv. Haaix dauh gorngv yie se hngongx, butv ndin mienh yaac cih ninh, yie buangh hnyouv a'hneiv zouv Ziouv nyei gong. Yie zuqc mingh taux wuov ngaanc, mingh mbuox mienh hiuv kuv fienx. Yie zuqc mingh mbuox mienh hiuv taux leiz nduqc zuiz nyei jaaix. Da'faam, mbuox zuangx mienh longc nzengc hnyouv, lorz hatc maaz lorz baengh orn, weic haaix diuc maiv lorz Ziouv nyei baengh orn. Ganh nyie daaih guangc nqoi hnyouv, hemx hnyouv jiex, maiv dungx nyei, maiv dingc liouc ganh mingh mbuox zuangx mienh hiuv. Yie zuqc mingh taux wuov ngaanc, mingh mbuox mienh hiuv kuv fienx. Yie zuqc mingh mbuox mienh hiuv taux leiz nduqc zuiz nyei jaaix. Da'feix, Yesu gorngv, Yie ganh dongh naaiv diuh jauv bun zuiz-mienh. Haaix dauh lorz yie, ninh gengh haih duqv njoux. Duqv njoux se weic mienh guangc zuiz zipv Njoux Ziouv Yesu, bun Yesu yietc liuz ziangh jienv yiem hnyouv. Yie zuqc mingh taux wuov ngaanc, mingh mbuox mienh hiuv kuv fienx. Yie zuqc mingh mbuox mienh hiuv taux leiz nduqc zuiz nyei jaaix. Naaiv diuh nzung se mbuo buatc hnangv nor jiex gorngv naaiv oc, domh nyaah ninh hnangv nor naaiv mbuo mv deix domh nyaah jieqv nyei naaiv. Mbuo dauh zuqc baaux siepv deix nyei, gorngv mbuo baaux donc cung nor ninh yaac mv zuqc. Laeh hnangv gorngv mbuo haiz siepv haaix nor mbuo muangx camv nzuonx deix, naaiv ninh mv maaih daanh baah nyei qiex nor, mbuo muangx ninh gauh nduov hec duqv bieqc deix oc. Naaiv hnangv beiv taux hitv naaiv mbuo gorngv, Yie zuqc mingh taux wuov ngaanc. Hnangv nor naaiv ninh mv zeiz ei naaiv domh nyaah mingh nor, hnangv nor zuqc duqv nyei mv gunv. Nduov ninh weic zuqc ninh njang hnoi mbuo mv haih baaux duqv siepv nor ninh mv mingh gan mv zuqc, baaux mv zuqc ninh nyei jauv oc. Naaiv nor hnangv nor yie baaux nzuonx naaiv donc nyei daaih, Baaux yietc nzuonx diuh naaiv caux nzung nzamc naaiv, nzung nzamc naaiv ninh yaac maaih dorngx hitv lauh nyei oc. Hnangv beiv taux naaiv, mv kang yiem norm dorngx naaiv ninh taux naaiv, naaiv ninh oix zuqc hitv lauh nyei, liuz ninh cingx daaih aengx jiex norm dorngx deix buo liuz buo norm nzaangc naaiv. Mv nzunc hnoi yie baaux kang nor doz nyei daaih mbuo hoqc duqv yietc yiemc naaiv taux naaiv mingh nor ninh, mv deix naaiv yietc yiemc ninh mbuo haiz ninh nyei daaih dongh wuov nzengc aqv oc. Aengx nzaangc ga'lengc hnangv, baac ninh pou dongh wuov nzengc. Aengx mbuo aengx baaux nzuonx oc, baaux nzuonx doz nyei. Mv nzuonx naaiv se baaux mv ei wuov. Hnangv gorngv mbuo mv daaih mv gan jienv doz, mbuo mborqv lorh nzox ninh mbuo gorngv patv daanh baah, zaqv daanh baah wuov nyungc nyei qiex wuov. Naaiv mbuo baaux doz nyei, gan jienv yie baaux nzuonx liuz mbuo hiuv duqv ninh nyei qiex oc. Yietc zuqc mingh taux wuov ngaanc, yietc zuqc mingh taux gapv-jaaix. Maaic maaic mienh mbuo zien njoux en nyei doz, maaih ziex waanc mienh maaih gaengh haih jiex Yesu nyei leiz. Yietc zuqc mingh mbuox ninh mbuo hiuv kuv fienx. Nzung nzamc. Yietc zuqc mingh taux wuov ngaanc, mingh mbuox mienh hiuv kuv fienx. Yietc zuqc mingh mbuox mienh hiuv taux leiz nduqc zuiz nyei jaaix. Zien ninh nyei pou ninh nyei qiex nor zuqc hnangv nor oc. Yietc zuqc mingh taux wuov ngaanc, yietc zuqc mingh taux gapv-jaaix. Maaic maaic mienh mbuo zien njoux en nyei doz. Taux naaiv ninh cingx dingh mingh oc. Maaih ziex waanc mienh maaih gaengh haih jiex Yesu nyei leiz. Yietc zuqc mingh mbuox ninh mbuo hiuv kuv fienx. Hnangv nor ninh cingx daaih dingh naaiv, ninh mbuo hnangv nor zoux jienv naaiv domh nyaah naaiv ninh cingx daaih dingh lauh mv zeiz nor, mv deix naaiv ninh mv dingh duqv lauh oc, weic zuqc ninh yiem naaiv, naaiv norm dorngx ninh dimv jienv kang naaiv ninh yaac dingh diqv dien naaiv liuz hnangv, ninh aengx jiex naaiv ninh aengx dingh diqv dien liuz naaiv ninh dingh zoqc nyei hnangv nor hnangv oc. Laengz zingh oc wuov mbuo heuc yie doqc mv deix i diuh hnangv, yie daaih yaac doqc mv deix i diuh bun mbuo hnangv oc. Naaiv mbuo wuov tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo longc hnyouv nyei hoqc, bun ninh hoqc duqv daaih ceng Tin-Hungh oc.